Sain man akong taga Rinconada, namimiss ko nang magsarita sa Rinconada. Sadi Iriga, matitestingan ko kung tattao pa nanggad ako. Kaya kung gusto pa nindo na makanood ning pag-Rinconada, pagsarita sa Rinconada, sa pag-uugaling Rinconada, sa mga good vibes tungkol sa Rinconada, i-follow po nindo ang vlog ni Mayor Madel. At ang vlog ni Jonathan Maestrado. Grabe ang tukad. Bagong uran. Mahal na. Talaga di ate. This is our city. I was born here. I grew up here. Lord! Rinig pa lang. Maray na aldaw po. Uya po kami sa San Juan Covered Court. In-invite po kami kan distribution kan goods for the PWDs. Actually, ini activity na ini galing sa private sector na sinuportahan kan local government unit. Actually, pasalamat kami sa pamilyang mga Lee. Kasi si Elmer Lee, pito sinda magturugang, tapos halos gabos abroad sinda. Parang sabi nila, it's payback time kasi madakulon naman sindang benefits and blessings. So every December, ang panata ninda sa PWD talaga sinda matao. So they've been doing this for how many years now? And next year, mas ma-save daa siya for a bigger crowd. Wow. Yan, sabi niya yan. Ako po si Helen Lee Angeles. Representar ako kan tugang ko duman sa, ano, Oregon. Dai baga makaigdi. 10 kami, ako lang ang igdi. Ikaduwang taon na ini. Nasa 100 po na person with disabilities, iba-iba po yung disabilities. At yung 36 na barangay po kasama po. Sila po din yung mga naapektuhan ng bagyo. Nagpapasalamat kami ng malaki kay Sir Elmer kasi nagbigay siya ng, ano, mga maagang pamasko niya sa mga person with disability. Maganda yung connection ng, like, yung city government sa mga Irigeños overseas. Overseas. Magayon. Opo. Kaya, when it comes to assistance siguro sa mga iba-ibang mga sectors, madali kitang nakaka-connect sa inda. Actually, madali pong maka-connect sa inda, mga different sectors. Lalong-lalo na ang mga PWDs, tapos ang mga kababaihan. Madali po, ta igwa man sindang mga, ano, advocacies. So, tapos may organisasyon man sinda sa Amerika na mga advocacies ninda, iba-iba. So, igwang matabang sa PWD, igwang matabang sa mga OFWs man na na-repatriate. Okay. Tapos, igwa man organization na nagtatabang sa mga livelihood programs man sa barangay. Okay. So, igwa ngani akong friend na sa, ano po, nasa New York, nag-o-organize siya ngunyan. Kasi gusto niyang tabangan itong livelihood ng barangay, mga four pilot projects mi, four barangays, na ano, backyard farming, backyard hog raising. Napapanahon pati. Panahon, opo. Sa laog kang Iriga City, ma'am, pira ang naka-register kang mga PWDs? Ang naka-register as of now is 2,000 plus. Tapos sabi ko, dapat mag-extensive recruit din para makuha ta kung pira talaga gabos. And so far, ako sa hiling ko, mga 4,000 gabos yan and 5,000. So, pero ngunyan ang naka-register, 2,000 plus. Kasubago, naibayad ko po kaya na nagpaparalakpakan itong mga CRW na tama. Opo. Pa-explain samuya, ma'am, kung ano ang function ninda sa mga bawat barangay. Grabe, grabe ang function ninda. Nahihirak ngani ako ta igwa mga barangays na hararayo talaga ang mga houses, pero and yet, nagsasacrifice talaga sindang nagduduman para bisitahon ninda. Ginigibo yan kang CRW. Although, maski dikit lang ang nakukuha ninda. Honorarium sa city is 1,000 a month. Tapos sa barangay, igwa man sindang nakukuha. So that alone, dikit na lang ang nakukuha ninda, pero they're not expecting anything in return sa pagtabang lang digdi sa mga PWD. Ako po si Evelyn Cabaltera Molinyawi, isang CRW, President kang 36 Barangay CRW. Kami po ang nagtatabang kang mga CRW sa lambang barangay. Kami po naghahanap kung anong mga problema ng PWD, ire-refer namin sa tamang institusyon halimbawa sa mental, o kung anong pangangaipo ninda. Kung ano man mga programa ni Mayor Madel, kami nakasuporta. Kaiba po ang mga PWD, maogma po sindang nakakaluwas, arog kaini na pirmi sirang sa harong. Kami po ang nagtatabang para po sira matabangan kung walang wheelchair, irini-refer namin. Pag may crutches, kaipuhan, tinatabangan namin. Tapos sa mga deaf and mute, tinatabangan namin para maipaopera. Tapos kami po ang lambang barangay, nagmi-meeting man kami every month para kung anong mga pangangaipo, anong mga problema, riniresolbaran kan samuyang mga staff sa PDAO. Ang mga cases na PWD, pababa na ang namomonitor mi dahil lalong-lalo na itong mga cerebral palsy, sa cases mi ngani sa Barangay San Agustin, igwa na lang saro. Lalong-lalo na sa mga nangangaipo sa wheelchair, halos gabos na natawan, tsaka sa mga itong crutches, gabos na natawan mi. Kaiba po ang member ko. Kami po nagpapasalamat, lalong-lalo na kay Mayor Madel na very supportive po kanamo kung ano man ahagadon mi. Nandyan po siya, nakikisumaro, nagsusuporta, asin kami po di pinababayaan, lalong-lalo na, o arog kaini, Christmas, tinawan sa advance regalo ang mga ano, ang mga PWD. Kami po maogma, lalong-lalo na unexpected, tinawan kaming 1,000. Very happy kami. May Christmas. Sige po. Ang PWD kaya aram po nindo, saro yan sa harani sa puso ko. Kaya mahal na mahal ko ang mga PWDs. Kaya anything na i-request kang head, si Gadi, suportado mi yan. So sabi niya, igwang Christmas gifts, igwang mga activities, naggagastos talaga ang syudad. Naglalakbay aral sinda, nag-iikot sinda digdi sa buong Bicol region. So, minsan pag nag-a-attend sindang seminar sa Manila, na-support kita sa inda. Gabos yan, sinusuportahan ta. And right now, igwa kitang rehab center na ginigibo para sa inda. Libre po ang PT dyan. Libreng mag-exercise. Gabos po, tutukdoan sinda kang PT. Ma'am, sain ta pigkua si fund para duman sa building para sa mga persons with disabilities? Opo, una sa AIP mi, so iba po, ayan, sa DSWD, so iba sa GAD. Pero igwa man po kita mga donors na mga private organizations, private corporations, para duman sa mga gamit. So, ngunyan nakakua na kami sa Seaoil. Naghahalat na lang kaming matapos itong rehab center. Magdo-donate po sinda ning 100,000 pesos po duman sa gamit. So itong free physical therapy, ano po yan? I-employ nindo itong I-hire na po yan kang city para igwa kitang PT, para pwede kitang mag-ano, rehab kan mga PWDs. Yung rehabilitation center po ay supposed to be po na matapos po siya ngayon na taon po, end of December. We are hoping po na ma-finish na po siya para maging functional na po siya next year po. Actually po, madami pong matutulungan po nun since ang mga services, lalo na yung physical therapy management, ay maibibigay po natin sa ano po, sa mga taong may kapansanan, lalo na yung may mga physically impairment, ma-avail po nila yung mga services na libre po. Very supportive po talaga ang mayor namin, si Mayor Madeline Yorobe Alfelor. Kahit anong programa na nilalapit namin sa kanya, inaaprubahan niya para sa mga may, ano yan, may mga kapansanan. And then, pag may mga NGO po kaya, lalo na yung mga civil organization, maganda kasi na nakikipag-partner po ako sa kanila, nabi-build ko po yung relationship namin kasi bumubuhos po yung mga sponsorship, lumalapit sa amin para tumulong po sa mga taong may kapansanan. Kung nami-mention po nindo na dai man ninda ginugusto pero nasasadlak sinda sa mga arog kaitong mga insidente. Ano itong long-term na programa kang syudad tanganing maiwasan ta na itong mga arog kaito? Iyo po. Una po, information dissemination talaga, prenatal care. Kasi minsan, usually, sa conception, dyan nangyayari. So, dapat igwang prenatal care, nagbabantay na kita kayan. Tapos, ining rehab, kasi pag iyon na, ano, dapat i-rehab siya. So, they cannot afford to pay sa rehab. So, kita na matao ning libre. Tapos, igwa pa po kita itong mga livelihood programs for them. Kung nagtatao kaming starters kit. So, kung kaya nindo, anong hilig nindo? Mag-bake, magluto. Gusto nindong mag-computer, gusto nindong mag-adal ning pagpakaray ning cellphone, pag-ayos ning cellphone. So, gabos yan, kung gusto ninda yan, tinutukdoan mi sinda, tapos igwa sindang starters kit. Okay. So, pwede magsimula yan sa pangkabuhayan man ninda. So, these are all the long-term programs for all our PWDs. And malalaoman ninda yan sa imo? Iyo po, kapadabang-padaba ko po ang PWD. There comes a time na every birthday ko, sainda ako nagse-celebrate. Kasi mas namumuya ako. Kaya pala Mahal na mahal ko mga yan. Kaya pala kasubago, so mga kapamilya ka, mga PWD, nakapapasana all. Opo. Salamat po sa mga nag-sponsor kanamo, so family po ni Elmer Lee, saka po kay Mayor. Salamat po kanimo ngani. Dakulang pong tabang mi sa pamilya mi arog kadi. Lalo na po sa pamilya kong may aki ako, makatabang man po, lalo na ngona mig-Christmas po. Good vibes! Permi lang kitang good vibes, positive, and good news. Kung gabos na mga accomplishments, achievements kang Iriga, at saka digdi sa Rinconada, maikot kita, Jo. Sure! Tapos maikot kita para mahiling ta kung ano ang pwede tang i-promote na matabang kita para ma-promote man ang gabos na Rinconada at saka ang Iriga City, lalong-lalo na. Alright. Thank you. Thank you. See you next time. Grabe ang tukad. Bagang uran. Mahal na. Arga di ate. This is our city. I was born here. I grew up here. Only up here. Lord! Hilig pala.